지금 나를 쏘게 해. 한참 아픈 것만 아는 내 Еркектің жанында жүреттім бірге беріп кеңес Қасалады құшағыңмен еңбекпен келсең терлеп Бір қолыммен бесік, бір қолыммен әлем тербеп Кімдер екен, сендерді тең екен Қазақ қыздарын біруге теңеу қате үлкен Үндер екен, біздерді үңілдірген Ең әдемі анамның шайқағандағы үмекен Анамның үні екен Жарашады өзің Басыңдағы шәуген Қанша ақын қосқан әнім Қалаулайым қалала күлай Қалаулайым қалала күлай Қалаулайым қалала күлай Ертень, енеге дает салим Никакая мода не украсит саукеле Накрытый дастархан приготовит блюдо мужу Баур саказа хартаги, бишбармах на ужин Накормит и оденет, на работу провожает Не танцует тверк, танцует гамажай Она знает, что такое воспитание мамы Где надо поклониться, где надо до свидания Народ помнит, и я об этом не забуду Историю любви от Кызжибек и Баянсулу Храбрее девушек-казашек не найти Бери пример от Манджук и Алии В общем, наши девушки просто огонь Сжигает красотой и дарит только тепло Ну а теперь спросите у нее, что за милашка Она ответит скромно, я девушка-казашка Шара-шара очень Басындағы шәукен Қанша ақын бос қаларым